Tuni hitobang phat pha Pathen in eipeh jeh in Pathen kathangvah in, mihem kiti hi boina toh peng lou jong akium pon. Boina neokhat cheh dammona, ahilouleh veisetna, jat chom chom toh ipen thagam tauve. Damna alhom cheh cheh in, nopna jong alhom cheh cheh in, ahao ho ahao cheh cheh in, avai ho avai cheh cheh in. Leiset pumpi hi ivet na hile, Pathen a kingai sanga thil danga kingai itam tauve. Hijeh hin tuni hin kathupi ding chu hile, ipi, Pakai hi thil jouse hung konna. Thil jouse hung konna hi Pakai ahi, Pathen ahi ti kaseidoh nom in ahi. Genesis bung 22, chang 8 le chang 13 na hi kasimdoh nom in. Hin sim nge. Chuin Isaac in apa Abraham jah a, He pa, atile aman jong, Hoijo kacha, ati. Aman, Vetih, mei le thinglom la aumtan, pumgo thilto kelngoi hoi ba ham, atile Abraham in jong, Kachapa, pumgo thilto a pang ding chu Pathen in ama chamin hin kigel nante, atipeh. Hitichun akijot lhonin ahi. Chang 13 na. Chuin Abraham in akhodah in avet le, vetan, anung langa kelngoi chal khat akitenin hampa nang tom lah a ana kihenin ahi. Hichun Abraham in jong achen, kelngoi chal chu aga kaiyin, achapa khel chun pumgo thilton atoh in ahi. Pathen in athuhing isimdoh nau ichan cheuva din phatthei boh peh uhen. Jehovah Jireh akiti le Pathen hin gel nante, Pathen hin pe nante, Pathen hin kigel nante tina ahi. Bible hi vetna hile thil jouse hung kondohna Pathen ahi. Thil jouse hung kondohna pa naboipi laisea phatthei nachan ding ahi ti kaseidoh nom in ahi sopite ho. Tulai hin boipi lou lou ding boipi sanga hi Pathen naboipi ahile nalungmong ding ahi. Vannoi leiset thilsoh ho jouse naboipi ahile nalungdong ding ahi. News ho naha sim laisea nalungdong jing intin, nahaosa laisea jong nakhan, haosa jongle chu kipah pon natin, mihem a kipah ho hi Pakai neiya khosa ho ahiuve ti hi tuni hin kaseidoh nom in ahi sopite ho. Bible ivet na hile Abraham hi Pathen in chapa chang khat seh apen, chuchu ateh nung peh ahi. Cha jong nei talou dinga kigel lai in Pakai Pathen in, O, nang chilhah a kona hi vannoi leiset pumpi phatthei chang ding ahi nati ne. Hijeh chun Pathen sei bang bang chun cha teh nung chun Sarai toh anei tan. Chapa khat Pathen apen, chuchu Isaac asah lhon. Ahile hiche chapa chang khat chu ahung lendoh tan. Hung gollhang hiu hiu ding ahitan. Pakai Pathen in ven, O Abraham, hikoma hiti tah a aseitan, nangailut tah nachapa chang khat seh Isaac chu puiyin lang Moria gam a chen, keiman kahinkho pehna ding molsang khat penpen chunga chu pumgo thilto din katohdoh tan ati, atina ahi Bible. Abraham jong ven Pathen asei ti ajah phat chun, question abol pon, Pakai, tua neipe penpen a chapa ipi dia thasah din neigot kit nita. Pakai, nang vang naphapoi ti thei, ahivang complain abol pon. Thil jouse hung kondohna Pathen ahin, chapa jong Pathen eipeh thei kit ding ahi. Pathen in, O, tuhin kacha hi maicham a tohdoh in Pathen adang khat eipeh thei ding ahi kiti hi. Hiche hi Abraham in atahsan ahi. Pathen chu thil jouse hung kondohna ti ahechen in a-it poi. A-it lheh vang chun Pathen dia tohdoh jeng ahi. Alungthim a tohdoh ahitai. Pathen masanga chu atohdoh akilang ahitai. Ahile jingpi Kitah in athouvin sangan akigonin, gollhang mi ni akipuiyin, achapa Isaac apuiyin, pumgo thilto ding, hiche chun pumgo thilto doh ding chu ache tauvin ahi. Ache che uva ahile, ni thum alhing tai tin Bible. Ni thum ajot jing lai un, achena hon ding chu agamla lheh nalai e atin ahi Bible. Ale asoh teni chu adalha tan, hikoma na um hon in, kei le boipui gache hon in, tin pumgo thilto kaga to hon ding. Chutah le kahung kile kit hon ding ahi, ati tan, adalha hon ta, chang hon chu akijot jot lai hon in. Isaac hin ipi asei ta, apan akou ta. He apa, ati ahile, Abraham in, Hoijo kacha, ati tan ahi. Aman, Vete, mei le thinglom la um tan, pumgo thilto ding kelngoi hoi bang ham, ati ta chu kelngoi akai hon tapon. Kelngoi banga kithet ding chu Isaac chu hichu, achapa la lungthim na lheh in tin, o chapa kei neisun. Keima jong Pathen in chapa khat eipen chu hi, gathet in kiti le iti ka it ding dan dan chu kagel ahile ahithei lou thil ahi ne. Abraham vang tahsan a lamjot nei jin Pathen among mo pon, atahsan in, Pathen akingai jin, Pathen in bol in ati chu abol jing ahi ne. Tunin jong Pathen bol in ati ana bol ahile, phatthei nachan ding katahsan e sopite ho. Ale hiche akijot jot hon le hita chu asei pa, kachapa ati ta chu. Hoijo kacha ati chu. Mei le thinglom la um tan, pumgo thilto kelngoi chu hoi bang ham ati ahile, kachapa, pumgo thilto ding chu Pathen in acham in hin kigel nante, angai mama jing e. Kachapa, pumgo thilto ding chu Pathen in acham in hin kigel nante, Jehovah Jireh kiti chu hiche chu e. Pathen hin gel nante ti chu atahsan e. Tunin sopite ho, neh le chah na lungdon a, dam ding na ngaichat na, alungmon ding na ngaichat na, na insung problem jongle, sopite ho, Pathen hin gel nante, Pathen in na boina ho nasuhlhap peh ding ti natahsan ngai kasah e. Na veichat behseh neh ding nanei lou va hijongle, o Pathen ging jing a na um ahile Pathen nadalhah lou ding. Pathen ama gingte chu adalhah lou hel jing e. Aumpi teitei. Pathen in umpi lou va mihem akoi poi. Achate ama nungjui ho, ama koukou ho, ama koma tao jing ho, Pathen in don louvin akoi poi ti hi nageldoh ding kanom in ahi. Pathen in ama cham hin kigel nante ati ne. Pakai Pathen hi thil jouse hung kondohna ahi ti akilahna chu ipi ham tile, Elijah. Elijah jong hi Pathen sei bang bangin, Pakai thusei bang bang chun agabol tan. Achen Jordan vadung nisolama Kerith vadung nga agacheng tai ati ne hi Bible in. Vadung a chun Elijah chun, Elijah neh ding chun va aten jingkah le changlhah le sa ahin pohpeh jiuvin. Nilhah teng jongle changlhah le sa ahin pohpeh jiuve. Elijah chun Kerith vadung tui chu adon jin ahi. Gamsunga go ajuh lou phat in vadung tui jeng jong chu phat chomkhat jouvin akang tan ahi, ati ne. Pathen hi thil jouse hung kondohna ahi ti akilahna chu ipi ham ti ahile, Elijah jong hi Pathen thusei bang bang chun agabol tai. Pathen thununna obedience chu anei. Pathen in chen atile chen, Pathen in hiche seiyin ati aseiyin, hichun Pathen themgaopa hi Jordan vadung nisolama Kerith vadung nga agacheng tai. Vadung a chun Elijah neh din va aten, jingkah nilhah in changlhah le sa ahin pohpeh jiuve ati ne. Hiche jouse hi sa chu koi akoi ham, thil jouse sa hen lang, nga hen lang, ipi atui pen hen lang, leiset a houna jouse hi aboncha Pakai Pathen ahi ti akilang in ahi. Ale hiche laitah chun ahin pohpeh jin, Kerith vadung chu akang tan ahile, don ding jong um tapon, chomkhat jouvin akang tai kiti ne. Thil khat akan ahile, Pathen go jusah thei ahin. Ale hiche vadung chu akan phat chun Pathen in asol kit tan. Koi koma asol ham tile meithainu, Zarephath khoa meithainu koma Pathen in asol kit tan ahi. Pakai in Elijah jah a thu ahin seipeh jin hitin ati, kipetdoh inlang, Zarephath khoa cheng, chen lang, hikoma chun gacheng tan, keiman nangma vah din, meithainu kangense ti chu. Ahaosa tah khat angense pon, Pathen in mi vaicha tah hiche meithainu chu angense peh in ahi. Ahile hiche ahin, ipi asei em tile Elijah hin, kelkot phung dunga chun meithainu khat chun thingkah ana chom laitah gatoh kha tan ahile, kadon dingin lungset tah in khon khat a tui neihin doppeh teijin tin asei tan ahi. Meithainu jong tui dom dinga ache ahile, Elijah chun asei peipei in amanu jong lungset tah in kam khat beh nakhun a, an kam khat beh neihin choipeh in, tin asei tan ahi. Ahile meithainu ipi asei a, amanu asei ta, hingjing Pakai na Pathen mina kasei, keiman changlhah kensa kanei hih hel e. Bel sunga changbong khut khat kanei jin, hiche neocha toh thao kanei hi kaken a kasuhtoh a. Kaneh jou hon le kachapa toh kei kathi hon ditai ti chu kinepna neilou laitah Pathen mipa hung ahi. Ahivang chun hitin aseiyin, kicha hih in, ati tan ahi, Elijah hi. Meithainu koma, chen lang nasei bang chu kabol in, hiche le lah a kon chun amasan ati, Pathen hi amasa koi ding adihna, aphatna hi ipi ham tile, amasan keima ding. Changlhah chun hin kenpeh masan in, changlhah lhon khat hin keng masan, neihin choipeh in ati chu. O, Pathen hi athu achate avah e ti akijan ahi, akihethei in ahi sopite ho. Tuni a vaicha nakisah mai thei, neh le chah ding neilou a naum phat le Pakai jah a nakinep ma, Pathen a chu kitahtah naum a, Pathen a chu natao jing a, Pathen a chu nakingai jing a ahile Pathen phatthei naboh ding ahi sopi. Hijeh a chu Pakai Israel Pathen hitin asei ti cha chu, Elijah in, bel sunga changbong chu beitih aneilou ding, ati chu. Hai sunga thao jong chu beitih aneilou ding. Pathen in gam sunga, na hitai go ju mas, go tui lhahsah masang sea, ning jeng jong beitih aneilou ding tai ti chu. Ahile meithainu jong chun hiche Pathen mipa chu avah a, thil jouse Pathen mipa koma surrender, Pathen koma surrender abol phat chun anei jouse Pathen apunsah in. Ahile chang 16na chu ivet na ahile, First Kings bung, Lengte khatna, bung 17na, chang 16na chu bel sunga an jong chu beithei tapon, hai sunga thaotui jong chu alhasam khapoi. Pakaiyin Elijah asei bang bangin aumtai, Pathen thangvah in umhen. Tunin sopi, hahsa nasahna tam ding ahin, nahinkho ahin. Kal a le lunglha tah a na um ding katahsan in ahi. Kal a le naboina tamtah um ding ahin, hijongle i Pathen u hi thil jouse hung konna Pathen ahi. Thil jouse hung konna Pathen ahi jeh a chu nei le gou jong ama kona um hi, sa jong um in, haona jong ama kona ahin, ama a kinem ho chu Pathen in nasatah a phatthei boh e ti sumil lou ding kahin tem in ahi sopite ho. Ahile hiche a hin Pathen asol kit tan Elijah hi. Carmel mol sanga kitetna um kit tai, Elijah chu ajam tai, koi akichat ham tile, chubanga thil Pathen in ataona asangpa chu ahung lhasam ta, alunglha ta. Alunglhah laitah hin Jezebel lengnu hin agih tan, katha teitei ding, Baal themgao 450 nabolna bang banga, tunia nang kabol lou ahile, kabe kahou, kadoi hou chun, keima hitobang chu ibol hen tia kihahsel phat chu akicha ta, ajam tan ahi. Ahile, hiche ajam lai chun Pathen in ipi ahin sei a, Pathen adalha deh poi, achate akichatna jong. Ahile hiche a hin ajam in Horeb lang ajam ta, gammang lah ajam in, chutah le sot thimpi ajotna lai in. Hiche a hin gammang lah a lunglao phung noiya hin aum tan, atao tan ahi. Ipi asei a, alunglha tai, mihem ahi jeh in. Ataovin asei tai, Vo Pakai, kakhopset jeng tai. Kahinkho hi lamang jengin, ati tan ahi. Ajeh chu kei jong kapu kapate sangin kaphajoh deh tapoi, tin, lunglao phung joi khat ahin alumin a-imu tan ahi. Hichun Pakai vantil khat in Elijah ahin thamin ajahse ta, "Thouvin lang en nen," atin ahi. Elijah jong chun avet na hile vetan, alulhun koma song chunga chun el lenglung mei ana kiteh in, chutah le changlhah kensan ana umin, tui bel jong chu adimset a kitung in ahi. Pathen thangvah in umhen. Mihem in ahung jen ahipon, Pakai vantil te akisalel tan ahi, Pathen thangvah in umhen. O, hiche a ivet na hile Pathen hi thil jouse hung konna, Pathen gelnan ti hi tahsan u ngai in sopite ho. Tulai mun chom chom a thil phalou ibol uva, haosatna ding gel vang uva hi Pathen apan lou le imacha hithei lou ahi. Pathen in Abraham hi kelngoi achapa lhengin ana peh bangin Elijah jong hi vantil te ho akisalel tauvin, vacha ho kisan amangchan, chutah le ama chu aneh le achah ding jouse ahung tohkhom tauvin, ahung pe tauvin ahi. Avahset in atoh ding chu atong thei in ahi. Hiche a Elijah hung pe Pathen hi nang Pathen ahi. Tunia kikhel lou Pathen ahin, akikhel lou Pathen chu nangma nalunglhaisah a, athu nangai a hile phatthei nachan teitei ding ahi ti hi tunin iseidoh nom uvin ahi sopite ho. Elijah jong chu aboi laitah ahi, ahivangin Pathen adalha poi. Nang jong nalhahsam pet le nadalha poi. Nagenthei pet jong nadalha poi. Nalhilon pet jong amu in. O, imacha kahi tapoi nati kan um ding. Abang khat ding ding hi kah lah le, iboina diu hi, iboinau hi ipi ham ti ahile, kei vang imachan pang taponge. Ale, numei jinei vang siho geiya jong kaga gel ahile, o, kei hi akichai kahita. Kei vang ipi bol leiset a kahin man um tapoi nati lou din kasei nom in ahi sopi. Pathen in nangailu, nalung nahija Christa nakisan a, Pakai heng najot na hile Pathen in nasatah a phatthei naboh ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Pathen naumpi jinge sopi, nungah gol ho, ven vangsetna khat nanei a hijongle, Pathen bel in lang, vo Pakai, cross a neisop theng tah le kei jong kamalanga, o, thilpha tamtah neikoipeh hita, positive tah hinkho naman ding kanom in ahi. Kisonglel hih in, Pathen aum. Nakisonna Pathen ahi. Mihem chunga, mihem hon eingailu tapon nati jongle Jesun nangailu. Mi khat mi nin navetda naseiset jeng jong lunglha hih in. Nang ngailu tamtah um e ti nagel ding kanom in ahi. Nang lungset tamtah um e. Mi khat le ni ignore nabol jeng lungdong hih in, Pathen in nang ding mi tamtah agong e ti jong gel in lang. Hijeh a chu hinkho maban nachut jing ding kanom in ahi sopite ho. Ale hiche hin aban hin kaseidoh nom chu Mose. Mose in Israel te anpui a jong hi itobang ham tile Israel te anpui a hin mi tamtah ahiuvin, Deuteronomy bung 8 chang 2 a pat a chang 4 na chan chu ivet na hile akimun ahi. Hiche hin Pathen in amite anpui a hin ana sa lheh jengin, o, alak, alak, alak ahiuvin, ahung kitoldoh. Hiche hin Pathen in ipi asei a tile abang khat le bu angolsah in, agilkelsah in, ajeh chu mihem hi changlhah maimai a hinglou ding ti chu aprove nom ahi Pathen in. Ahetsah nom ahi. Pathen kamchang soh bouva kona hing ding ahi ti ahitheina ding chun angolsah in, abang khat le sa athum uvin le avamim alensah in, abon uvin vasah in, alak alak chu aneuvin kum 40 sung chu. Aboi pouve, aboi pouve, Pathen in anpuidoh mite chu Pathen avah ahi, avah lel ding khatcha aumpoi. Ajeh chu thil jouse neipa Pathen ahijeh in, hiche chu najuija, ama toh nakikop ma hile Pathen in nasatah a phatthei naboh ding ahi ti pa hi nasuhmil lou ding kanom in ahi. Kum 40 sung chun Pathen in manna in aveh e, Pathen thangvah in um hen. O, desert lah, ahiloule gamthip lah, nel gam anjot lai u chu kum 40 sung chun Pathen in tui athum uva dangchah phat ule song a kona aputsah e. Song chu Mose in, tenggol a ajeh ma le, mol a ajeh ma le, tui vadung abahsah jengin, vadung lon along tai, ipi dia long ham, thil jouse hung kondohna Pathen ahi. Hallelujah. Tuni jong hiche Pathen chu nang Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen. Na Pathen hi tudet in lang, tunin hoitah in hinkho naman ding kanom in ahi. Kum 40 sung Pathen in anpui soi manna in avah in. Chutah le ache alen uva, asil achen diu asangkho lou, atokau, aneh u, khatcha se umpoi, aboi poi, khatcha se poi. Ipi dia se lou ham tile Pathen in, o, aumpi mite chu achangkhol jong sesah lou ahi. Ning jeng jonga Pathen akoipeh. Ale, kum 40 ache sung u chun akeng jong apom pon, akhut u jong apom poi. Pa Pathen anung amauva che ahi. Hiche chun amaho umpi jeh uva hichan geiya chu Pathen in experience ahet chen dia Pathen hi Israel te Pathen mong mong, vannoi leiset sempa Pathen ahin, amite apuidoh a, namdang toh kikhehsahna chu ahetsah nom jeh a hichan a chu ana vah a, kum 40 sung chu ana vah ahi. Hiche banga chu Pathen amite anpui dan hi ven a le sopite ho, ven na Pathen hi lentah ahi, kisonglel hih in, ipi jeh a na lungneo ham, Pathen hi kingaina nei in ti pa hi tunin kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun, ipi asei em, Matthew bung 6 chang 31 a pat a 33 chu ivet a ahile Pathen in, nangho hi vacha ho sanga, ale molhoi pah sanga nasa jo nahiuve. Hiche gamla chomkhat kagop ding bon Pathen akhut hi jem a le vo, nangho, Pathen in nangho nangailut jo lou diu ham. Hijeh chun amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse chu nakipeh be diu ahi tina ahi. Pathen chu eiho provider. Pathen chu eiho eipe theiu Pathen ahin, ingaichat u eipe theiu ahi ti pa hi nasuhmil lou ding kanom in ahi sopite ho. Abraham in Pathen thilpeh chu o, a experience ta, ahet ta, achapa khel in kelngoi apen ahi. Hijeh in tunin Pathen in nang jong ama tahsan din nakouve, ama kingai din nakouve, ama kisong din nakouve sopite ho. Hijeh chun tua jong dam din nangaichat na hile, lou le a jong chu dam nahi nai, miching mithem hon asei uve, hijongle dam tahtah nahi Pathen ahi ti hi nasuhmil lou din kanom in ahi. Hijeh chun Pathen in mi apehna hi kaga seidoh nom chu sopite ho, ipi ham ti ahile, Peter apehna hi kasei masangin, numeinu themgao khat jinu meithai khat aumin, cha ni aneiyin, achate ni chu alahpeh diu hi bet aneiyin ahi. Elisha koma hung kap tan, He pu, kabet jeh in kabette ahung uvin, kachate ni eilahpeh got tauve, eikeimangpeh diu tai ti chu suh a. Akap jah jeng le Elisha in ipi asei a, ipi nanei em, ipi ham kakithopi ding nasei in. Ipi nanei em na insunga tia le, keiman imacha kanei pon, thao themkhat kanei in, chutah le thao hiche bou chu kanei hi. Ale thao nanei chu, hiche bottle, ahiloule thao khum chu ijat nadem na inkomte koma gachen lang, aboncha gachom khom tan, lhomcha hilou, iphabep hin chom in ati chu. Nang le nachapa nache ding thao chu nadoh hon ding ahi. Thao chu avetsah jeng chu Pathen in, ven hiche nupinu, numeinu, ahiloule meithainu hi Pathen in nasatah in ahuh in, phatthei aboh in. Hichea kon chun, ale thao chu akang thei tapon. Kona kikha khum in Elisha in asei bang bang chun abol hon tan ahi. Hichea chun abonchan adimsoh kei tan. Hichea chun achapan thao buh jouse adimsoh tai tile thao chu kang chet jeh hin Pathen hi aval a jong mi pelou, alhinglel a jong mi pelou, hoibep seuva eipeh u ahi. Hiche chu Elisha koma sei hon tan ahile Elisha in ipi asei a, Pathen mipa chun, che hon in, nagajoh hon in, najoh hon jouse chu betsahna nei hon, bet jong asa hon in, adang sese chu nangnin hiche nangmani kivahna ding ahitai ti chu Pathen thangvah in amen. Tuni hi Pathen hi apha mong mong in eiho dingin, Pakai hi ichan a pha hitam ti hi akihethei in ahi sopite ho. Hiche thao jong chu o, hoiya kona Pathen alonsah ham, Pathen na dia hi ahimo khatcha aumpon ahi. Mihem dia hithei lou jong hi Pathen dia hithei soh kei ahi, Pathen thangvah in amen. Tunin jong igel diuva pha chu, nangin himo kei dia nagel a, kinepna umlouva nahin ji hi sopite ho, Pathen chate ding ahipon. Pathen chate dingin kinepna inei jing ding hi Pathen adei in ahi. Kinepna lentah neiyin, Pathen song pumin, Pathen a kingai pumin kinepna nei jing ding kanti in ahi. Thao jong chu lhomcha khat ja bei theilouva lonsah a, abet jouse hon asahpeh chu, hiche themgaopa jinu meithainu. Achate jong achan tapon, achate jong min akaimang tapoi, Pathen thangvah in aman. Tunin jong betna nei mai thei hi. Ahile i family problem atamjo a numein betna nalah a, ahiloule mi tamtah hi a in joh a, kitung mang atam atam e. Abang khat hi, financial problem jeh a, ji toh kitoh louva tamtah kina a, kikhen tam da pon hijongle. Tunin sopite ho nagel da pha chu. Sopinu, sopipa, minu, mipa nahi a, Pathen a hinkho naman jing ahile, hiche kaseipeh nom in hi, nabet nasahpeh ding Pathen ahi, hallelujah. Pathen in bet nasahpeh ding ahi. Ven hiche a jong meithainu hi Pathen in bet asahpeh ahile, nang bet jong asah ding. Hijeh ahivangin, kitah tah in Pathen hen lang, ven naha toh tongin gunchun ti kaseidoh nom in ahi. Ahile Pathen in abana hin koi hi phatthei boh am. Thil jouse hung kondohna, leng chungnung, van le leiset sempa, leng ho leng, Pakai jouse Pakai jin. O, ingaichat ho eipeh nau. Kaseidoh nom kit chu ipi ham itile Peter in. Kaidong ho, kaidong ho ahung tauvin, tax collector ho chu ahung tauvin. Peter koma hin ahung tauvin, Jesu Christan kai apeh ding chu ahung sei tauvin. Matthew bung 17, chang 27 na chu, ivet ahile ti chun akimun ahi. Hiche hin, Pakai Pathen in, amite ahuh a, aboinau, asuhlhap peh nei hoi kasa mama jingin ahi. Ipi asei em tile vahin, Pakai in, Peter koma hi, hitin aseiyin. Matthew bung 17, chang 27. Hita jongle nangma dil lama chen lang nga gakoijin. Nga nakoidoh masapen chu lan lang akam keh le chun dangka cheng khat namu ding. Hichu choiyin lang a igom dingin gapetan, achuti loule lunghimo sah geh hite ati. Pathen in phatthei boh hen. Hiche ivet na hile, ngakam a, ngakam sunga sum aume ti vannoi history a kimu khapon ahivangin, Bible a o, Pakai Jesu ihuhhingpu, i Pathen u hin o, Peter asolin chen, Peter chen lang vadunga nga gakoijin, dil a chu nga gakoijin. Nga nakoidoh masat penpen chu hi lan lang chu hi, akam keh le chun cheng khat namu ding ahi. Hijeh a chu eini din tax collector ho chu kapetan ati ahi. Pathen hi thil jouse eiho provider ahi. Eiho dia Pathen hin gel nante, source jouse hungna Pathen ahi. Thil jouse hung kipatna Pathen ahi ti chu akimu thei in ahi. Tun jong Pathen ana kingai popo a Pathen chen. Nangin hiche bol in, akam keh in, chutah le cheng khat namu ding ahi ati ho bang chu. Pathen thu thua ichon popo uva ahile, Pathen in kelngol ding koimacha hi don louva koi lou ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi sopite. Hoilai mun hijongle Pakai kikhel poi. Hijeh a chu hoilai a vannoi economic problem jongle nang problem pon nate. Pathen aum nai. Na Pathen chu thil jouse hung konna pa ahi ti hechen popo uvin. Thil jouse hung konna pa toh kivop jing kei kiti chu Pathen in don louva koi lou ding. Ahu teitei ding ahi. MLA toh kivop pa bon, MLA ho, minister ho toh kivop ho bon. Lhasam le hel a aum thei uva ahile, Pakai toh kivop ho chu lhasam lou ding ahi, Pathen thangvah in amen. Hijeh chun tuni hin ga kel kit din kanom in ahi. Thil jouse hung konna Pakai ahi ti hi hetdoh popo uva ahile, Pathen in athon a nakoi lou ding, nathonsah lou ding ti hi gel din kanom in ahi. Aban hin Naaman kitipa hi, Lengte nina bung 5 chang 5 na lang hi vet na ahile, Lengte lang hi vet na ahile, hitin Naaman tiphah ve hin commander ahi. Sepai jalamkai lentah khat, mi jatah khat ahi. Gal a jong lolhing lheh ahi. Ahivang aphah in akipah thei tapoi. Hiche hin Pakai themgaopa hin ipi asei em ti ahile, chen lang Jordan vadunga gup vei, sagi vei gakiphum tan. Sagi vei kiphum in akisil le chun dam tan ati, ati chu. Ahivangin Naaman miphah pa hin tui theng hijat um a Jordan vadung khelkhel ngai ham? Hiche sa theng jo tamtah um ham kati le atin, athunung pon ahile adam pon ahi. Ahivang sepai hon ajol uvin, Ajo jona achen ahile, thungai tah a, Pathen thu, Pathen mipa thu anun phat chun, sei sei a gabol ahile, khatvei akiphum in jong, akiphum lut in jong adam poi, atahsa adam poi. Sagi vei Jordan vadunga akiphum chun ati jouse ahung nou ta. O Israel gam a Pathen thang, Pathen aum e, Pathen hi eidamsah e ti ahedoh thei tan ahi. Ipi jeh ham ti ahile, chubang chu igel a le, o Pathen hi eiho dia, idamnau Pathen ahi ti vetsahna ahin ahi. Hijeh hin nadamna din Pathen ven lang, Pathen gel jingin, nadam theina din, nadam lou jongle Pathen hi, o thil jouse hung konna ahi, ti geldoh jing ding kanom in ahi sopite ho. Hijeh chun, van le leiset sempa, na Pathen ahile tunin lung-ol mo hih in, ti hi kaseidoh nom e sopite ho. Pathen apan lou ahile thil jouse hithei lou ahi. Hijeh chun achaina hin kasei nom in achaina lang kahung lhung tan. Hiche hin ivet diuva kadei chu ipi ham tile, Peter mama hi Jesu Christa athi a, seijuite kithe cheh gam ta, Pakai Jesu la cross a kikhen beh ta, kivui ta. Hichun len nasep kit tan Jesu Christa thodoh nung hin. Len sep a loi ho toh ache lai tah u chun, imacha man pon Pakai apan lou jeh. Ahivang Jesu Christa hung tan ahile, Pakai Jesun, nga namat uvam ati ahile, nga nanei, neh ding nanei uvam ti imacha kanei pouve, kaman pouve. Ahivangin ajo jon Jesu Christa ipi sa, Peter kongsi lama chun, nga man ding nalen sep lhan tile, tamtah akhudoh tan ahi. Pathen in kongsi jet lama aselhah a, ahi phat chun tamtah metsah in, gon tohsa ana koipeh ahitan ahi Pathen. Hichu ivet na hile, o thil jouse hung kondohna pa Pathen hi ihet chet teng ule ilungmong ding ahi. Gangtah a nahou lou maithei, gangtah a nadam lou maithei. Chutah le gangtah a neh le chah ning jeng jong nanei lou maithei, ahivanga Pakai toh kivop kho. Thil jouse hung konna pa Pathen nahet na hile sopite ho, lhasam ponte ti kaseidoh nom in ahi. Keima hinkho jong Pathen in puina hoi kavet na hile, o, gentheina ngen in eipui jin. Kala le mi mangchan Pathen in kei jong kangaichat ho eipeh ji. Ahivang mi chu Pathen thil jouse hung kondohna hipon, Pathen eilungset jeh chu mi khat ngailutna eichansah ahi. Hijeh hin sopite ho tuni hin igel diuva pha chu thil jouse hung kondohna Pathen ahi. Hijeh chun Peter in mun khat a len asena jong hin Pakai Jesun ipi asei a, Peter, lithuh lam jon in nga man ding nalen sep lhan, ati tan ahi. Peter le adonbut in, Pipu Jesu, ijan khovah ken kabol uvin imacha man lou kahi. Ahivangin nangma thusei in len gasep lhange, ati ahi. Jan khovah keiya man lou. Ahivang sun laitah a, nga umlou ding laitah a, mat ding kiti chu mihem gel a hithei lou ahin. Ahivangin o, nga jouse neipa Pathen, vangbohna jouse neipa Pathen chun gontohsa akoiya, akoipeh hi chu asena ding laitah a chu. Hijeh chun Pipu Jesu jan khovah keiyin kasem in, imacha kaman poi, kalosam tai. Jan khovah keiya len sea mat lou ding kiti chu koimachan lungnom lou ding ahin, alel a lel ding, achol a chol ding ahi. Ahivanga Pakai Jesun bol in, sem in ati asei phat chun, tamtah khun akeh ding chet tan ahi. Alen u ja phu keh ding chet chu ipi jeh ham, Pathen hi o, thil jouse hung kondohna Pathen ahi. Vannoi leiset a ama a ngen ahi thil jouse. Hijeh a chu sopite ho kinem lel hih in, Pakai kilhonpi jingin, Pathen din nahinkho pe jingin, Pakai din hinkho mang jing lang kinem lel hih in ti kaseidoh nom in ahi. Tunin mihem koma nalunggel, namo seisei sangin Pathen koma seitan. Mi koma naboina nasei sangin Pathen koma naboina seijin, leng jouse leng, Pakai jouse Pakai nahu ding ahi. Kacha lungkham hih in ati chu. Nalunggim laitah le kacha lungkham hih in ati. Nakap phat jongle kacha kap hih in ati le. Nalungthoi phat jongle kacha lungthoi hih in ati le. Loneliness nanei a nachanga lunghel tah a lungnom mo tah a naum a, nachanga naum phat le, kacha, keiman kaumpi nai ati ne, Pathen thangvah in. Pathen naumpi jing ahin, thil jouse hung kondohna, Pathen napeh jing ding. Pathen a hinkho hoitah a mang din kahin temin, Pathen in naumpi henlang, hiche sermon angai a kon hin, Pathen in nahoupi henlang, tao jing inlang Pathen akingai jing din, Pathen in ichan cheh a din phatthei eiboh peh tauhen.